Ne non Taralangso helipad alongsi do jo. Penang festival adim ko-an alon kipi tanglo ma pu nangkelang, lasi pet along ta langmepi jo. Ke akelok aki-ik pado chenchan lo. Dak pen ajo ho no thengpi ta theklong. Langmepik adung anta ne ma nangpaklang nangpo dei. Jo ladak ta longthom do helipad ta. Penang ke helicopter ong muchotji bon. Ningkan abang anso se chai. Ningkan abang hini penang ke kethom bak dei. Ya jirpo pen jo. Jo. Langmepik lo penang ke. Neli phone camera abang me-o-edet amat la-an klar-o-edet lo. Klar-o-e sitame nangvangdun tha dei ho. Neli nangpaklang ponpo ko-an ke. Langmepik lo jo penang ke. Ningkan abang pen prekpik anlo. Jo, la zonal atum kedo adim ta non bonai bomlo, bonai tang ta lang, ko non bonai bom ta dolang jo. Ne non ne thengpi along dam bomlo jo. La na, thengpi along paklang jo. Antong langmeji ne, ningkan abang pen prekchetji ne, mate ningkan abang atengji ne. Dak pen ateng te ningkan abang pen prekpik ason nangnak lo jo. Langmepik lo. Arvi ar-e ta mir-et chan lo, ne step kal bomlo jo nong. Tangmen paklang po dei. Kelelo, kelelo. Paklang po. Jo. Langme tan lo. Penang ke jo, ha, ke anghap aduk kave ta tanglap lo, mir kaduk kave ta elap lo. Iju abang adukpik lo jo. Langmepik lo jo. Angsong anta langmepik lo. Anung natang paklang po dei. Anung nata jo, anung nata pipi ne asubi hi chan chan pabon chan chan langmepik lo. Si kadokave ta la ne video abang ke like pivek tha dei ho. La-an vele.